Amasapen in hitobanga phat pha le phat hoi eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Chule hiche video hin ve jouse nabonchauvin kajana salam kahin pe. EduTrack founder hi Mister Thangjakap Haokip, JNV Churachandpur ex-student khat jong ana hin, chule Delhi University a Political Science graduate khat jong ahi. EduTrack in initiative alah ho chu ahile, JNV coaching, Sainik coaching, Maths coaching, boarding and hostel, chule mabana library khat hondoh ding hi ahi. JNV, Jawahar Navodaya Vidyalaya kiti hi government educational institution khat ahin, hiche hi district khat a khat bou um ahiye. Chukit le hilai muna lutna dinga hi class 6 a entrance aum jin, kum seh le mi 80 val jen akila jin ahi. Chukit le class 9 a dinga lateral entry a jong lut thei ahiye. Hilai a hi class 6 a lutna dinga hi class 5 simlai hon abol thei. Chule class 9 a lutna dinga hi class 8 simlai hon abol thei ahiye. JNV selection test a pass jouse hi government in free a kum 7 jen achop diu ahin, class 6 asim a pat a class 12 asim chan gei a hi government in aneh le chah hen lang ase le don hijongle ima jouse hi supply abol ding ahi. JNV test na pass nom le EduTrack Coaching Center hin join in. Amun le aphat ho chu ahile, Tuibong Excellent Classroom. 5th December 2018 a kipan ding ahi. Bethel Shalom Inn. 10 December 2018 a kipan ding ahi. Chule B Aijalon Village. 11 December 2018 a kipan ding ahi. Kipa umtah khat chu, nu le pa neitalou ho dia course fee umlou ding ahi. Adang ho a ding ahile, fee hi 2000 hiding, chule a course phat sung hi lha 2 hiding ahi. Achievement of EduTrack. EduTrack in na kitongdoh ho themkhat ana veu hite. JNV entrance test a mi chapang 70 ana pass in, Sainik a 2018 kum in mi thum ana lut in, chule Maths coaching hi class 5 a pat a class 8 chan 2018 a akipan thei jin, chule first Science Knowledge Test 2012 a lolhing tah in Logos English School mun a ana kibol thei jin, Career Guidance 2013 lolhing tah in B Vengnom Community Hall a ana kibol doh thei in ahi. Mun gamla a um JNV coaching la nom jouse, umna touna kisuh lou jeh in lungneo pou tin, ajeh chu hostel jong um ahin, chule amun a jong class eikilah peh peipei diu ahi. Chule Sainik entrance tou nom ho a dia jong special class um ding ahi. JNV Sainik coaching a din EduTrack Coaching Center hin join un, hin join un. Details a hetbe nom nei hon, contact number 9862800794 or 7629978077 a nahin contact thei u ahi. Kakipah e.